อเรียนเชิญครูศาสนาร่วมการดามค่ะ ถวายบูชาแด่พระเจ้าอย่างบริสุทธิ์ Teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo tuˉ taˆ leh chiˇ mvuh gaˇ ve. ไหว้พอ ve teˇ hkui htaꞈ taˍ leh liˇ miˇ nuˆ ve le, liˇ miˇ nuˆ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi ngaˬ hui ไหว้พอ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui liˇ miˇ nuˆ ve ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะเข้าสู่ในการพิธีถวายโบสถ์นะครับ Tawˍ taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shehˆ pawˆ teˇ geh g'aˇ le, ngaˬ liꞈ mehˆ liꞈ taw g'aw laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hawˉ g'aw yaꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma dawˇ law ve le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hk'aˬ ma chehˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, htaꞈ ngaˬ hk'aˬ ma dawˇ law ve le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hk'aˬ ma chehˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ, บันเทิง saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ mawˬ. Teˇ geh bon lawˬ. ขอร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ jaˇ shehˍ. สวัสดีค่ะ te laˇ ve yoˬ le. สวัสดีค่ะ G'a te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha nawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ hk'e shiˍ hk'e laˇ leh nawˬ ve awˬ bon g'a leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ keu daꞈ ve hk'e awˬ bon hk'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, g'uiˬ kaˇ jaˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh laꞈ ka hk'oˆ hk'a suh laˇ shehˍ hpaˇ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ, bon lawˬ sheh k'ai laˇ ve bon jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a leh suhˉ mvuh tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 17 le, เราจะถวาย Nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ ve, nawˬ htaꞈ caˇ chiˇ mvuh pui ve, ngaˬ nyi ma htaꞈ gu laˇ-oˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui lawˬ htaˇ, yaˇ cuˇ gaˬ laˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ pa taw, ngaˬ co ha htaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ awˬ meh Chiˇ mvuh ve liꞈ 103, 102. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ, yawˇ daꞈ kehˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ shawˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ geh maˇ gu leh na yuˬ-a veuˬ le. รายการต่อไปนะครับ จะเป็นการแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ขอเชิญศาสตราจารย์ ดร.ปานเนต ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ดร.ปานเนต ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve k'oˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ ma mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ bon yehˬ lonˉ chi hui ve mehˆ hpfuhˇ chi hui ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. ในประเทศพม่าเราก็ยังไม่เคยเห็นโบสถ์ที่ใหญ่ขนาดนี้ Chi pa taw leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. ฉะนั้นจึงสรรเสริญพระเจ้าที่ได้มาเห็น Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ tan maˇ k'oˆ, ngaˬ hui pa vaiˉ Laˇ huˍ liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ awˬ tan maˇ k'oˆ, Nawˉ hkiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ leuˉ leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ tan chi hk'e te bon hkawˇ yaw laˇ ve Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ htawˇ 103 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve Liꞈ hpu taw chi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. ในเช้าวันนี้ สดุดีบทที่ 103 ก็เป็นคำสรรเสริญพระเจ้า เป็นที่เขียนไว้ในพระธรรมนี้นะครับ Awˬ lawn peuˬ teˇ taw nyi teˇ htaˇ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ teˇ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ yaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. สิ่งแรกที่เราเห็นในพระธรรมตรงนี้ก็คือได้กล่าวว่า จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระยาห์เวห์ Ngaˬ hui nyi ma ceh tiˉ cawˬ kaꞈ, kanˉ te ve maˇ biˇ g'a. Chi pa taw leh awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ lawn chi teˇ hk'aˇ maˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. แต่ถ้าเรามีแต่จิตใจ เราก็ไม่สามารถที่จะทำงานให้ครบบริบูรณ์ โอเคนะครับ ก็เราจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh, piˇ loˆ laˇ ve chaw, รายการต่อไปนะครับ จะเป็นการเปิดป้ายอาคารนะครับ ตัวแทนจาก Suh htaꞈ peuˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ leh, nyi miˇ pawˍ-a ve, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˉ hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ paˇ lo jiˆ loꞈ la tuˬ, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ teˇ yehˬ te teh taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh dawˇ nawˇ leh te teh taˍ ve hk'e, loꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ hk'aw la-oˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ti chi ve teˇ ti htaꞈ nawˬ yehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ shawnˍ ve yoˬ. Nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh cawˇ daꞈ hu daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ hk'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai g'a ve pa taw, ve, nawˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Caˇ laˇ mehˍ, mehˍ caˇ mehˍ, caˇ laˇ mehˍ. Mehˍ caˇ mehˍ, mehˍ caˇ mehˍ. Mehˍ caˇ ve, mehˍ caˇ ve hehˉ. K'ai, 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 k'ai lo. Chi teˇ pawˆ lehˬ awˬ chi te jaˇ mehˍ. Hiˉ ceˬ k'ai, hiˉ ceˬ ve mehˍ chi teˇ pawˆ. Maˇ chiˇ, maˇ chiˇ, chiˇ hk'e maˇ g'a. Ngaˬ ve awˬ chaw lonˉ chi yaꞈ nyi g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve k'o jaˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ laˇ k'o mehˍ. Bon jaˇ mehˍ, bon jaˇ.